Pardon? Remaniement du cabinet? Remaniement, non. Non. Kisannla ki pou asim sa de pos ankor? Ben, Madame Daureeawoo, Fazila Daureeawoo, pou asim linterima o nivo di minister gender. E nou pou ena kikenn, biensir, ki pou nome osi kom Deputy Speaker biento. Konbien tan ou dispoze atann pou Reena Jaddoo-John-Nichols ki rekiper so siez, ou sinon, konbien tan ou done avan ki ou fer remaniman ministeryel? Non, mo pena, li pa enn kestion mwa mo donn letan sa, li enn kestion, gete, li pou al konteste, ben, nou a gete. Parey kouma mwa mo'nn fer. Mwa, mo'nn konteste, letan mo'nn konteste, mo'nn gagn rezon, be, mo'nn retourne. Be, mwa, mo pa kapav dir konbien letan, parski li pa dan mo kontrol, sa. Lakour, se lakour, hein. Parlan de sa, ou ki bizin ou enn Deputy Speaker la, dan le zour ki vinn, parski Deputy Speaker bizin ranplase, enn minis, bon, enn minis an mwin. Eski ou resi koz avek Shakeel Sithanen pou resi retenir li fas a sa lot alesan ki li gagne? Non, mo pa, get sa. Be, mo, get sa, mo pa al dapre seki lagazet inn pibliye. Mo pa fer politik dapre seki lagazet inn pibliye, seki lagazet pran so responsabilite, seki inn pibliye, hein. Mo krwar dayer dimoun inn lir. Nou pa gagn repons kler de ou a la kestion Pravin sur la proposition de Showkutally Soodhun. Eski li ena enn propozision? Eski li dir kwa? Mo pa kone mwa, lagazet ki'nn pibliye, se kisannla inn pibliye, mo pa kone, enn zournal, mo trouv, anfin, mo pa rapel kisannla, me inn pibliye sa, mo trouv sa lor media. Mo pa kone ki lof inn fer. Konsernan leka Sudhir Sesungkur, eski ou gagn letan koz avek li lor bann alegasion d'agression physique ki ena lor enn kameramenn? Wi, biensir, mo'nn koz avek li, parski kan mo'nn trouv bann zafer ki'nn paret, evidaman, mo'nn koz avek li, me li nie ki li finn, parski li'nn fer alegasion ki li'nn bat enn kameramenn, enn fotograf. Be, li nie, be, selman, ena lanket, lapolis pe fer so lanket, parski seki mo kone, ki ena enn deklarasion, bon, a la swit de sa deklarasion la, pou pran statement, si ena temwin, et cetera, be, nou gete ki arive. Parski la, ou pe ena enn version, mo pe trouv enn lot version, donk, nou get konklizion.